võta nüüd. Ei, mina ei oska, tee praegu sina, siis on tehtud. Mis on tehtud? Siit kaer vahel sa vahed, kuidas üks läheb, võtta see koht. Miks sa ise ei või võtta? Ei. No siis pole vahed, kui see viitsi, siis ei viitsi. Ei, te ei viitsi, vaid ma ei oska. Ja no mis on osatun, hoiad käes asja. Ma olen näha, kuhu see pilv jõuab. Vaata nüüd, kui ilus see tuleb. Ei, see ei jää siia peale. Ei jää, noh. Ei jää, jah. No minu omaga ka seal jääd, ma ükskord käisin seda punast kuud filmimas öösel. Ja laguneb sinna ära nüüd. Ei jää midagi peale, jah. Ta laguneb ära, jah. Vaat sealt puualt. Ma ei tea, see ei oleks, ma ei mõtlesin, et kahe roe.